apa-apa.
Sudah satu. Oh, satu. Oh, satu. Izin 1, 2, 3. Oke, Mas Gary, tadi kan start pertama itu sempat berada di posisi pertama ya. Nah, terus lap kedua itu sempat di 2. Sempat diperjuangin tadi kan ya, di 2 sampai berapa lap tadi? 5 sampai 6 lagi. Nah, kesulitannya tadi pas di lap keberapa itu, Mas? Di terakhir sih. Nah, sempat yang nggak salib karena dari kontingen Jogja itu baru Gary sempat mundur banyak karena Jogja ngelakuin kesalahan terus akhirnya melebar ya, akhirnya banyak pembalap yang masuk, akhirnya mulai dari posisi 8 lagi ngejar itu susah juga sih, akhirnya balikin posisi lagi bisa sampai ke posisi 5. Posisi 5 terus sampai berapa itu, Mas? Sampai berapa lap tadi di 5? Bertahan di 5 tadi ya? Terakhir 2 lap terakhir tadi. Oh, nah terus tadi saya lihat itu pas dibelokan itu pas lap keberapa tadi? Pas sempat disalip juga itu, Mas? Ya, setiap lap salip-salip terus ganti posisi terus. Oke, jadi Mas Gary untuk balap di PON ini apakah ada Mas Gary ini menyerah atau tidak untuk berikutnya? Enggak sih. Tidak ya, Oke, tetap berjuang Mas ya. Oke, terima kasih Mas ya. Siap.